يا نظر إلي خير البرية نظر إلي إلا كنز العطية أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه إني القبول وتمام كل سوء مأمول وإلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا الرسول وأهل بيته الكرام والصحابة والقرابة والتابعين وتابعين التابعين من الأولياء العلماء والشهداء والصالحين خصوصا دار سلطان الأولياء سيد الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيد الشيخ محمد كلمة سمن المدني سيد الشيخ محمد أرشاد بن عبد الكلام فيان البنجري وما الشيخ محمد كشف الأنوار بن حاج إسماعيل أجمل ثم إدار ثم إدار الشيخ محمد الزيني بن عبد الله الشيخ محمد الزغ البنجري ثم الشيخ المسلمين من الشيخ الشكر البنجري وأصولهم وفرعهم أرواح جميع مشايخنا ومعلمنا ووالد أمهاتنا الكريم دغش الرحمة والمغفرة ويعلي درجة في الجنة وينفعنا وأولادنا وذريتنا وأهل بيتنا وأهل قريتنا من بركاتهم ونورهم وعلومهم ونفحتهم وخصوصية في الدين والدنيا والآخرة يجعلنا من حزب يرزقنا محبتهم ويتوفنا على بلادهم يشرنا في زمرتهم من غير سابقة عذاب وعلى حساب وعلى كل ما نوى به أصنافنا الصالح وخصوصا على ما به شيخنا إلى حضرة النبي الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العالم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين وظهر الداهرين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بسم الله الرحمن الرحيم نويت أن أعتكف بهذا المسجد سنة لله تعالى sengajaku beriktikaf pada ini masjid sunat bagiku karena Allah Ta'ala. Alhamdulillah puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan berkat limpahan taufik hidayah Allah kembali kita pada malam hari ini bermajlis serta bersilaturahim yaitu dengan niat semata-mata menjunjung tinggi perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat salam selalu tercurah ke haribahan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta para sahabat dan kerabat tabi'in wa tabi'in ila yaumil qiyamah. Namun pelajaran kita adapun hadis yang ke-12 wa an Abi Abdurrahman Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab daripada abahku yaitu Abdurrahman Abdullah bin Umar bin Khattab radhiyallahu anhuma qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apabila kita membaca hadis itu otomatis kita membaca sholawat. Satu kali sholawat dibalas 10. Yaqulu telah berkata bersabda Nabi kita intalaqa thalathatu nafarin mimman kana qablakum. Ujar Nabi ada di zaman dahulu kisah 3 ikung orang nang inya ini tulakan bukah daripada raja nang
zalim. Ada 3 golongan atau 3 orang. Maksudnya riwayat yang lain menyebutkan ada 7 orang yang di zaman dahulu sebelum Nabi dibangkit, antara Nabi Isa dan Nabi Muhammad SAW, itu disebut dengan adalah fatrah zaman. Fatrah artinya zaman transisi, tidak ada Nabi dan Rasul. Hatta awahumul mabit, sehingga mereka itu bermalam masuk ke sebuah gua. Ini disebut dengan gua Kahfi. Ini ceritanya cerita Ashabul Kahfi. Riwayat di lain ada 7 orang, jarah beserta anjingnya nang mangawani, dan orang yang berada di dalam gua Kahfi ini, mereka telah tertidur selama 309 tahun lamanya. 309 tahun. Karena Allah Ta'ala yang Maha Kuasa, karena di zaman itu setelah raja nang baik nang soleh ini meninggal dunia, maka pucuk pimpinan berpindah kepada raja nang zalim. Disebutkan ini Raja Rum di zaman dahulu, yaitu yang bernama Raja Dicyanus. Ini rajanya zalim, gawiannya adalah menyembah berhala. Dan setiap orang yang masuk di dalam kekuasaannya, artinya menjadi rakyatnya, maka harus tunduk dan wajib inya menyembah berhala. Kalau kada hakun umpat inya kada menyembah berhala, maka akan diberi vonis siksaan. Nah, 3 golongan ini, satu riwayat 7 Ashabul Kahfi, mereka mempertahankan keimanannya, mempertahankan keyakinannya, lalu mereka berangkat tulak menuju goa yang tidak jauh letaknya daripada kota mereka itu. Jadi raja nang zalim ini kada kawa anak mencari, karena orangnya masuk ke dalam goa. Dan kebetulan goa ini setelah mereka masuk itu terkunci rapat dengan batu nang besar nang menutupi. Jadi di zaman dahulu ada raja nang kita rajanya zalim, padahal asalnya kampung situ nang memimpin adalah rajanya nang soleh. Apabila perubahan kepada satu pimpinan kepada pimpinan yang lain, ya ni imma wa imma, boleh jadi tambah bagus, boleh lagi tambah rusak, tergantung apa? Tergantung ilmunya dan keikhlasannya. Apabila satu satu kelompok atau satu organisasi yang diketuai oleh orangnya yang soleh,
orangnya baik, insya Allah apa nang dipimpinnya, nang diketuainya, apapun insya Allah akan tambah baik dan tambah maju. Tapi harus didasari dengan ilmu, bukan dengan hawa nafsu. Nah lalu Ashabul Kahfi ini mereka dengan mudah dan tenang, nyaman beribadat di dalam gua tadi. Kada tahu kisah orang lagi di luar, dan raja nang zalim pun kada kawa hendak mencari, karena mereka telah bersembunyi daripada apa? Daripada raja nang jahat tadi, untuk menyelamatkan iman mereka. Kan lah kasihannya orang bahari nih, keyakinan orang bahari saking takutannya atau bukahan kada mudah hendak apa? Hendak terperdaya, tergiur dengan bujukan si raja nang zalim tadi. Bahkan ujar raja nang zalim tadi di kianusnya nih, apabila umpat Honda nih menyembah berhala, nyawa dapat bonus kina. Pokoknya nyawa hidup nyaman, saraba ada, duit banyak, emas banyak, dolar banyak, rupiah banyak di bank, duit orang, ya kan? Pokoknya nyawa nyaman hidup. Dan ujiannya adalah ujian iman orang bahari, hakun bukah meninggalkan kampung asal iman selamat. Ada kita hanya diunjai, ya kan? Indomie lawan sarden, lawan minyak lamak. Han iman kita baka ya pak guru aja kayak apa bang, kada diterima katiainya memberi, ya kan? Jangan disambut nang lain aja toh. Aku alhamdulillah masih ada minyak banyak, Indomie banyak, kardusnya aja bang, ya kan? Iman orang bahari kuatnya. Dalas napa? Dalas awak sakit, dalas kada bawa makanan lagi, nang penting iman tetap terjaga. Jadi nang ini Ashabul Kahfi ini setelah masuk ke dalam goha, dan goha pun terkunci dengan rapat dengan batu nanggana, mereka napa? Lebih nyaman lagi beribadat di situ tadi, ya kan? Akhirnya mereka keuyuhan tertidur, maka Allah menidurkan mereka selama 309 tahun lamanya, ya kan? Am hasibta anna ashabal kahfi warraqimi kanu min ayatina ajaba. Ini setengah daripada tanda-tanda kekuasaan Allah Subhanahu wa taala yang bisa menidurkan makhluknya selama 309 tahun. Mun kita seharian semalaman tuh biasa aja, guring seharian semalaman, belum puasa nih, imbah sahur guring, anak maghrib bangun, tuh kita ngentang, ya kan? Oh ini 309 tahun luar biasa. Allah yang mempunyai kekuasaan. Pada khaluh masuk, fan hadarat sakhratun minal jabal, maka tertutuplah itu pintu daripada gua tadi, fasadda alaihimul ghar, dan menutup akan dia oleh batu nang besar.
Faqalu, lalu ujar ashabul kahfi tadi, innahu la yunjikum min hadhihi sakhrah. Hei, dengarkan kakawanan kula, kita ini nah pacangan kada kawa selamat ini atau kawa keluar. Karena apa? Karena batu nanggonal ini kada kawa dikitar-kitar lagi, baku ciak kada kawa nangarin di dalam gua. Kebetulan kada kawa bawa HP bahari. Ya kah? Kalau HP kan masih kawa kan bawa alun kawan nih. Aku di dalam batu nah, dalam gua anu. Ya kah? Tolong pertolongan anu tim SAR. Kawa ini kada ada kisah itu bahari. Nah, melainkan ujar nang ashabul kahfi tadi kita berdoa lawan Allah supaya apa? Supaya batu ganal ini mau terbuka kena. Setelah tertidur selama 309 tahun lamanya. Illa an tad'ullaha bisalihi a'malikum, melainkan bisa terbuka ini batu besar tapi dengan apa? Dengan bertawassul dengan amal-amal saleh kita. Nah, jadi intinya hadis ini kita ini boleh bertawassul dengan amal-amal soleh kita. Arti tawassul itu kita minta pertolongan. Ya kah? Tawassalu bijahi fa innal jahi indallahi azim, ujar Nabi. Bertawassullah kalian kepadaku, minta pertolongan dengan aku, ya kah? Wasilahnya Nabi Muhammad nih, maka bahwasanya pangkat aku di sisi Allah sangatlah besar. Lalu kita rajin ya Allah, mudahan nangkan berkat maulidnya kita. Nah, itu ngarannya bertawassul dengan amal saleh. Mudahan dengan berkat Yasin, mudahan dengan berkat Fatihah, mudahan kabul hajat. Itu ngarannya bertawassul, ngarannya bertawassul dengan amal saleh. Jadi kadada kata-kata istilah orang bertawassul itu syirik. Nangaran syirik itu banyak nyataan menyembah berhala, mengakui, menyaksikan bahwasanya Tuhannya adalah berhala. Itu sudah nyata, ya kan? Orang yang bertawassul, ya artinya ini menggunakan apa? Menggunakan alat untuk supaya sampai kepada nang ditujunya. Orang hendak menyebarang, ya kan? Tawasulnya kayak apa caranya? Ada jukung. Nah, ini wasilah jukung inilah nang menyampaikan ini kepada apa? Kesubarang. Ini ngarannya tawasul ngarannya. Adalah piantu memadahkan jukung ni Tuhan. Kada. Ini ngarannya tawasul. Lalu kita ya Allah dengan berkat Syekh Saman, dengan berkat Syekh Abdul Qadir Jailani, ya Allah kabulkan hajat. Ngarannya gini berkat tawasul. Orang yang kada memakai tawasul ini orang adalah orang yang kada mengerti dengan tawasul tadi. Ya kan? Sebenarnya dan secara hakikatnya kita ini berataan adalah samuan memakai wasilah. Kita lahir tanpa wasilah abah mama, jalan mana pian keluar? Ya kan? Seorang guru yang berhasil di dalam menuntut ilmu sampai jadi tuan guru gana orang alim misalnya, siapa wasilahnya? Ampun kada guru. Dan seterusnya dan seterusnya. Nah, jadi kita kada kawa meninggal apa? Meninggal nangaran tawassul tadi, wasilah aja kita, perantara hendak menghadap siapa?
presiden atau misalnya gubernur, kita harus menggunakan wasilah, entah dengan proposal dan lain sebagainya, kemudian melewati penjagaan hanyar kawa itu gin lamunnya lamunnya sidin ada juga. Nah ini karena tawassul. Jadi boleh bertawassul dengan dengan amal soleh. Disunatkan bagi manusia bahwasanya berdoa padahal keadaan ini dalam kesulitan dan kesusahan. Ya kan? Wa fi halil istisqa, dan inya padahal ini dalam keadaan kemarau nang panjang atau kebanyakan banyu. Tawasulnya dengan apa? Dengan amal soleh tadi. Kayak kita juga ya Allah, Mbah Tuntung misalnya bermaulid kah, mudah-mudahan artinya dengan berkat maulid, dengan berkat Nabi Muhammad, mudahan Banjarmasin ada tinggal lam, ya kan? Nah bertawasul ngarannya dengan amal soleh, dan itu dibolehkan. Jadi kadada istilah bertawasul itu haram, ya kan? Ada, tapi disunnahkan. Dan orang yang bertawasul ini orang yang tahu diri, tahu di kedudukan. Entahlah. Kayak kita nih, kayak hamba-hamba Allah Ta'ala yang hendak beribadat, ya kadulah. Langsung misalnya lawan Allah Ta'alanya langsung aja. Kada kawa. Melewat apa? Melewat daripada wasilah tadi, ya kah? Waqtul buyut min abwabiha. Apabila hendak masuk ke rumah pasti melewat pintu. Ya Rasulullah, anta laha, anta babullah wal qiblati. Anta babullah wal qiblati. Engkau ya Rasulullah adalah pintunya Allah dan kiblatnya. Kada kawa orang hendak langsung mandusur lawan Allah Ta'ala kalau kada meliwat Nabi Muhammad. Ini orang kurang ajar gini, kada beradab, ya kah? Minta izin dahulu. Hendak masuk ke rumah pasti meliwat pintu. Hanya kawa pertemuan itu lamun dibukai orang juga. Alhamdulillah. Jadi kita alhamdulillah berisi wasilah nang gonal. Nabi menyuruh tawassalu bijahi fa innal jahi indallahi azim. Bertawassullah kalian dengan pangkat aku, karena bahwasa pangkatku di sisi Allah sangatlah besar. Qala rajulun minhum, lalu ada salah seorang laki-laki di antara nang bertiga tadi. Iya kan? Allahumma kana li abawani syaikhani kabirani. Ya Allah ya Rabb, nya bertawassul nih supaya batu ini nang menutup gohang ini terbuka. Ya Allah, bahwasanya ulun berisi 2 kuitan nang kaduduanya tuha sudah, kabirani tuha bangka, tuha benar sudah. Dan nang manggaduh ulun ini ya Allah ya Rabb, bertawassul ulun ini ada berisi abah mama, nang kedua abah mama ulun ini orangnya sudah tuha.
Dan kebetulan ulun ini tidak akan makan, tidak akan minum kecuali abah mama dahulu minum dan makan. Nah ini nang ngalih diamalakan ya kan. Biar tuan guru gitu. Apalagi orang biasa menggaduh kuitan nang tuha jaka tuha biasa kada mana tuha mana mangalilo pulang nya tuha biasa ada nang biasa tanyaman sedikit tapi lamunnya tuha na mangalilu mangalihnya digaduh ya kan tapi lamun sidin beisi anak nang dasar apa inya berbakti lawan abah mamanya nya kada merasa apa kada merasa ngalih, kada merasa diberati oleh abah mamanya nang tuha tadi. Apalagi tau ucapnya kalau lah, dimuntong kita nih misalnya, witan tuha benar. Apabila juga mati nang berdua ini, saya kurang ajar bilang ini. Ada orang untung witan masih hidup, ya kada? Kuitan masih ada tuh untung kau kita berbakti. Nah ujiannya kaina manakala abah mama kita ngini tuha garing, ini kisah tuha garing aja belum lagi mengalilunya, ya kan? Kawakah kita menggunakan waktu kita untuk menggaduh sidin atau pada-padanya anak-anak sidin ini bapada yang sikung dah haur nah sikung dah sibuk ya kah ini sama-sama menuntut nih orang berilmu manakala datang ujiannya abahnya garing mamanya garing kawakah kita ini nang sebagai berpengalaman ilmu agama kawa memakai hendak bakti lawan kuitan pas ini momennya manakala sidin garing atau kita pada sibuk kah atau kita pada udah haur dan lain sebagainya. Jangan sampai lamunnya kawa jangan sampai nang manggaduh orang apalagi diunjuk ke mana ke panti ini kurang ngajar benar ini. Ya kah? Ujiannya bentuknya pian? Ujian pian tuh nak itu. Manakala kuitan sudah tuha, ya kah? Garing pulang, sarabade apa? Dilayani, anak bakamih diangkat, dipuruki pulang apa presiden, membersihin apa? Apakah? Nah, kayak itu juga kita bahari. Kuitan kada ada merasa gigi kada ya kada anak mangkat takbir dah umat Allah nang halus pulang menangis kada jadi talapas pulang angkat pulang Allah nang tagana nang halus pulang apa bihira nya orang bahari itu kada ada kisah kabi-kabian ada orang bahari itu bahasa orang Banjar nih sandalnya ditimba itu apa itu betianan saking suburnya nah lah maka birrul walidaini inilah puncaknya seseorang itu artinya mulia di sisi Allah apabila inya kawan nih ya kah manakala kuitannya tadi garing kawainya apa menyisihakan waktunya berarti ilmu yang didapatnya itu berberkat ini biar tuan guru apabila garing kuitan pada-padanya kada hakun pada tuan guru nya kada harus mesti tuan guru ya kah biar orang biasa tapi mengamalkan di antara adab
almarhum guru kita nih sidin dua pangba kisah. Apabila hendak turun pengajian hari Minggu di musalla Raudhah sekumpul, sidin kada wani turun dahulu kecuali minta izin lawan kuitan sidin mama sidin. Apabila mama sidin mengizinakan, hanya sidin wani turun ke musalla. Apabila kada, ya sidin di rumah aja sembahyang, pengajian di rumah aja. Sesuai dengan artinya wibawa pangkat sidin, ya kah, nang diberikan Allah Ta'ala lawan sidin, karena sidin dasar orangnya bakti bana lawan kuitan. Sampai berucap sidin, ya kah, ujar sidin waktu napa, waktu kawin pertama memandirin calon lah, ya kah, mini sidin pertama nih. Jasidin lamunnya ikam hakun, kita sekencing lawan mamaku makan aja kita berumah tangga. Lamun kam kada hakun, ndak usah kawin nih sidin. Saking indahnya memisahi kuitan, ya kah? Ada kita nih lain lah, kita nih lain. Pak kawin, sok harinya sudah belain sudah. Mengambil apa? Mengambil parumahan. Nah, kalau guru kada mau. Nah, ini masing-masing panglah. Nang nyatanya dulu nih kita nih kada wali, kita nih wala. Dari kisah cerita orang-orang saleh itu kita kau mengambil memetik artinya perkara nang baik. Kawa kita membanding bahwasanya kita nih kada ada kisahnya jauh benar lawan orang. Setengah daripada manfaat membaca manakib itulah artinya kita kawa mencontoh, kawa mengetahui ini kehidupan orang wali, akhlak sidin dan kehidupan sidin orang wali tadi. Nah, ujar si laki-laki tadi unda ada bisi anu abah mama nang Tuha ya Allah ya Rabb ada, dan ulun kada hendak makan kada hendak minum kecuali abah mama dahulu minum. Nah, ya kah? Dan ini kada seorang mariga sudah kuitan maka seorang nang nyaman kuitan maka cakang orang wah ini hendak napa andak hari raya tu nah ya kah kuitan tu di napa nah ditukarakan baju nang hanyar dia kan usah larang abah tapi pupiah sidin ya kah perlu minyak harum sidin mama napa anu mukana sidin ini kasihan mukana mama ya Allah hai nang intung-intu aja wah ada niat bujuran sidin ngene mana betah himanan pulang ada anaknya di Banjar harap-harap mukana nang harga 2 juta kuitan maka ya kah? Jadi kita sukses itu nah hidup, ya kah? Itu adalah di antara kesuksesan doa kuitan lawan kita. Jangan kada ingat, jangan sampai menjadi anak nang durhaka lawan abah mama. Sudah nyaman hidup kuitan, ya kah? Disia-siakan, kada tahu-tahu lagi lawan kuitan. Itihi dapur sidin ya kadolah itihi sembakau sidin ada hajakah lagi minyak uyah asam kamal acan ya kah ni kada seorang jenang nyaman kuitan maka beres ya kah sidin beres dolok beres nang karas itu seorang siam haruan kuitan maka nah inilah
Mudahan jangan sampai kita menjadi anak nang durhaka. Kawa kita artinya memikirkan kuitan supaya sidin nyaman juga. Sebagaimana sidin artinya memikirkan kita di masa kecil kita, memikirkan otak sidin supaya kawa menyekolahkan kita, supaya anak jadi orang nang baik, orang nang bagus. Nah itu juga kita lawan sidin. Ya, tampula ada bisi. Nang sudah meninggal dunia pang, gembirakan hati kuitan dengan gawian nang baik. Karena seluruh amal nang hidup itu ditampayakan kepada orang nang meninggal dunia, abah mamanya. Apabila nang digawi anaknya ini nang baik, maka abah mamanya rohaniyahnya mereka bersyukur dan gembira. Tapi sebaliknya, apabila anak-anaknya nang ditinggalkan ini barataan kada denang beribadatnya, sumbah yang kada lagi, harta warisan beparabut, rumah dijual, misal contoh ya kah, malam Jumat keluyuran, ada orang malam Jumat baca Yasin kah, iya kah, batahlil kah sagin kuitan, kayak apa anaknya batahlil, kayak apa ini anak baca Yasin, nya kada bisa. Yang salah siapa? Kita juga menyekolahkan inya kadadat pendidikan agama. Oh lemon duit iya aja bang, banyak duit. Ya tuh kuitan meninggal dunia tuh nya ngetek aja lagi. Ya kan duit jenang keluar, itu orang nang membaca apa Qurannya, orang nang batahalnya ranai aja ambil boroko aja nah di luar. Ya kan? Padahal nang aturannya bujur bandar nang itu anaknya itu nah nang dihigi membacakan, akan mendoakan itu nang harapan kuitan nih. Kenapa anaknya jadi kadakawa kayak itu tadi? Nang seharusnya membaca Quran kenapa? Karena didikan kita juga lawan anak kita kada agama. Didikan kita kayak apa supaya duit banyak, kayak apa supaya sugih, itu didikan kita. Cari sekolahan nang supaya berpangkat. Berita selengkapnya. Artinya kita pikirkan telah. Jangan sampai kita nang tasalah. Jadi Guru Bakri almarhum, jangan sampai Yesidin tasalah menjurusakan anak. Apabila tasalah menjurusakan anak, kita nang di jurusnya, kita nang di kuntawanya lah. Dan ya kalau Allah Ta'ala memberi taubat lawan kita, bapang kita ini apa lagi? Kuitan jangan kada ingat dihadiahi, ya kah? Fatihah qul huwallah 3 kali, ya kah? Apalagi misalnya banyak ya Allah, ada harta sidin, peninggalan sidin diarwahi, sampai haul ya kan, bahaul kan minta jangan dirabutakan harta sidin aja. Nah pana abi talabus syajari yauman falam urih alaima hatta nama fahalibtu lahuma gubuqahuma, ya kan. Lalu aku Jasidin satu hari mencari pohon kayu, ya kan, untuk memasak. Sekalinya falam urih alaihi hatta nama, sampai di rumah jakah mencari kayu nih. Sekalinya abah mamaku ini taguring kedua-duanya. Lalu aku parahakannya tadi, ya kah? Apa ngarannya? Barikan susu, ya kah? Jenisnya susu makanan nih. Nah, sudah ada dapat apa ngarannya?
anu makanan nang unda cari tadi Sidin. Maka aku dapati kedua abah mamaku itu hal keadaannya mereka yaitu teguring kedua-duanya menghadangi aku nih mencariakan makanan tadi ya kah. Nah lalu fakarihtu an uqidhaha aku benci bahwa aku membangunkan kedua abah mamaku ini karena mereka sedang tertidur pulas. Nah, dan aku pun tidak berani memakan akan makanan untuk abah mama tadi, ya kan? Kecuali Sidin naba bangun. Jadi kadawani Sidin menyentuh makanan nang dicari Sidin tadi. Palabithu maka aku berdiam di Sidin. Wal qadahu ala yadi dan ini makanan tadi jenis keju atau susu lah itu masih lagi wadahnya di tanganku aku pingkuti menghadangi kuitan nih kalau bangun ya kan. Nah hatta bariqal fajar sampai kita bersinarlah matahari. Banyak malam Sidinilah mencari mengulahkan susu tadi didapat lalu diulangkan Sidin. Nah yatagawuna inda qadami dan wasabiyatu yatagawuna inda qadami dan adalah sobiyah jarah anu apa aja kita karena kelaparan lalu modelnya tuh parutnya berbunyi ya kan Sidinnya nih nah kan sini kedua dimakan kecuali kuitan bangun pas saya kada lalu tak bangun keduanya karena mendengar ya kan artinya bunyi parut yang berbunyi tadi. Nah walhasil maka minumlah abah mama kedua tadi dengan minum susu atau keju jenisnya dan makanan tadi lah. Nah lalu ujar Sidin Allahumma in kuntu fa'atu dzalika ibtigha'a wajhik ya Allah ya Rabb lamunnya saannya ulun ini nah ulun mencariakan makanan semanggaduh mama ulun abah ulun nang tuha dan ulun kada berani makan kecuali ya kah abah mama ulun dulu makan lamunnya gawian ulun ini nah ulun ni ikhlas karena Allah Ta'ala maka ulun bertawasul dengan amal ulun itu tadi tolong buka akan ini apa batu nanggonal ini daripada kami supaya kami kawa keluar daripada goha ini fan farajat syai'an maka terbukalah itu batu tadi sedikit tapi masih kada kawa lagi keluar daripada itu goha ashabul kahfi tadi ya kan. Nah lalu qala al-akharu lalu jenang kedua pulang ini bersambung nih lah ya kan kira-kira minggu kainnya lah mudah-mudahan dengan berkat hadis yang kita baca dengan berkat guru-guru kita mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuni segala dosa dan kesalahan kita zahir batin seumur hidup beriman mati membawa iman sempurna segala hajat-hajat kita dikabulkan Allah umur dipanjangkan Allah umur kita di dalam taat ibadat kepadanya ala tilkan niat wa ila hadratin nabi al-fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim ya kana iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin amin ya rabbal alamin bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar
صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين ما شاء الله لا قوة إلا بالله